Лепшай ветэрынарнай клінікай Беларусі з больш чым двух дзесяткаў прэтэндэнтаў прызналі Пінскую гарадскую ветэрынарную станцыю. І гэта заслужана. Самае сучаснае абсталяванне, рэнтген-кабінет, апараты УЗІ, вопытныя дактары, якія акрамя агульнай практыкі развіваюць яшчэ і вузкія напрамкі, такія як кардыялогія, дэрматалогія, гінекалогія і мноства іншых. В основном все районные станции, ну, клиники, они в основном по крупным животным. Мелкими животными практически сейчас начали заниматься, но нет такого вот направления, как вот у нас. Да таго ж чацвераногія пацыенты могуць застацца ў стацыянары, чаго няма ў іншых лякарнях. У Пінску тэрыторыя лячэбніцы гэта дазваляе. Коллектив был очень обрадован. И я считаю, что заслуга действительно справедлива, так как за последнее время обновилась полностью материально-техническая база, появились новое оборудование лабораторное, при помощи которого можно действительно ставить или подтверждать диагнозы животных. Будем стремиться оказывать новый спектр еще услуг, расширять, опять же, возобновлять материально-техническую базу. Гаспадары жывёл клініцы даюць таксама толькі станоўчыя ацэнкі. Уважлівасць, разуменне, ласка – усё гэта так неабходна для пацыентаў, якія самі не могуць сказаць, што ў іх баліць. Кот Баксик, ему годик. Обращаемся в ветеринарную клинику часто, так как у нас аллергия. Иногда обращались в Бресте в частную клинику, разницы нет. Что частная клиника Бреста, что наши пинские доктора очень вежливые, ласковые, всегда посоветуют что-то. Заслуженная победа, честно, я не знал. Ну, поздравляю, конечно, очень приятно. Да. Собачку зовут Чарли, пришли уже не первый раз, у нас и кот есть. Очень благодарны врачам, которые здесь работают, особенно Леониду Васильевичу, за высокий профессионализм, за чуткое отношение к своим пациентам и за ту атмосферу, которая здесь присутствует. Конкурс арганізатары плануюць праводзіць штогод і спадзяюцца, што ён стане штуршком да паляпшэння умоў жыцця нашых чацвераногіх сяброў. Ірына Карольченко, Александр Дзяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».